Sgwrs, dwi'n byw yn y Bala. Dwi'n meddwl bod mae'n bwysig i dysgu'r iaith pan chi'n penderfynu i symud i'r ardal Gymraeg. Mae gen i 3 o blant yn ysgol Gymraeg. Maen nhw'n siarad Cymraeg yn ffrigol. Dydyn nhw ddim eisiau siarad efo fi. Ond dwi eisiau helpu nhw tipyn bach efo gwaith ysgol. Wel, dwi'n byw yn y Bala, felly mae gen i lot o cyfle i siarad Cymraeg yn y siopau. Mae gen i ychydig ffrindiau sy'n siarad Cymraeg. Dwi'n trio dechrau pob sgwrs yn Gymraeg. Dwi ddim yn ffrigol. Dwi'n ffeindio fo anodd iawn i sgwrsio, ond dwi'n trio pob dydd. Dwi'n gwrando ar Radio Cymru, dwi'n edrych S4C, dwi'n trio siarad efo fy plant, dwi'n trio pob dydd. Dwi ddim yn siŵr os mae gen i llawer o gyngor, ond mae'n bwysig i drio. Wrth gwrs, mae'n anodd i ddysgu iaith wahanol, ond mae pawb yn gallu trio. Mae Duolingo yn dda, mae'n llawer o dosbarth ar-lein. Dawch i'r Eisteddfod dros yr wythnos yma yn yr Eisteddfod. Dwi'n teimlo fel dwi'n gwneud cwrs Gymraeg intensif. Mae'n amazing i siarad Cymraeg efo lot o bobl, a lot o bobl efo acen wahanol. Mae'n amazing.